Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie monirē 10 nō Māti, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau upoʻo parau o tā tātou veʻa. Hora 3 i te avatea, hora 3 e te ʻāfa, taupupū roa te hoʻiraʻa fare mai Papeʻete i Punaʻauia te tumu, teie ia ʻati tā ʻoutou i ʻite mai nei i Faʻaʻā, ʻo tei nīnā roa i te hōtēra Heitiare Inn, auaʻe rā ʻaita hōʻē taʻata i pēpē i roto i teie ʻati auahi. I Faʻaʻā noa, e aha te parau o te tītiʻaraʻa peu, ʻua faʻatupu te tāvana Oscar Temaru i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo i teie poʻipoʻi nei, nō te pūhara i te fifi a te ʻoire i mua i te ʻino o tāna mau pereʻoʻo pani ʻohiraʻa a pehu. ʻĀpī tuʻaroa atoʻa nā tātou nō teie pō, tē hoʻi faʻahou mai nei te tāʻatiraʻa EDT Vaʻa i niʻa i te miti i teie matahiti, ʻua tēpū mai te tāʻatiraʻa i te rahiraʻa o te feiā hoe a Hina Raureʻa, nō te tuatāpapa i teie parau ʻāpī, Alfred Perry, te mono peretiteni o te tāʻatiraʻa, tā tātou manihini i teie pō. Te haʻapiʻiraʻa e te ʻori atoʻa tā tātou e hiʻo mai i roto i teie veʻa, muri aʻe te heiva taureʻa, ʻua tere nā 39 piahi nō Rikitea i te faʻaroʻo ʻāpoʻoraʻa rahi e te fare haʻapiʻiraʻa Te Ara Ora, nō te ʻori e mātaʻitaʻi i teie mau pū hou rātou a hoʻi atu ai ananahi i te fenua ʻāiʻa. Hora 3 e te ʻāfa i teie avatea nei, ʻati auahi tei tupu i mua noa mai i te ʻāua mūtoʻi farāni i Faʻaʻā aʻe ra, ʻua paʻapaʻa roa te hōtēra tahito ra Heitiare Inn, tei pāpū ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata i pēpē, i mua rā i te pūai o teie ʻati auahi, ʻaita hōʻē noa aʻe ʻohipa i toe mai, te tahi taupupūraʻa pereʻoʻo tei ʻitehia i teie vāhi, ʻua tae atu ra te mau mūtoʻi farāni, te feiā tūpohe auahi, nā reira atoʻa te mau mūtoʻi ʻoire nō Faʻaʻā e tō Papeʻete, nō te tūpohe i teie ʻati auahi. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Sam Teinaore. Muri mai te haʻavāraʻa nō teie nei fatu o teie nei fare, ʻua ʻōpanihia teie nei fare, e ʻua vai noa ʻōna mai terā, ʻua i au te faʻaotiraʻa a te ture, ʻua parauhia paʻi nā roto i te rōpū paʻa, tuʻuhia te scellé, ʻōpanihia e taʻata e haere roto. ʻUa vai noa teie nei fare, e ʻua haʻamata te mau taʻata e haere faʻaea i roto. Terā ia te fifi, e piti matahiti aʻenei, ʻua pāpaʻi mātou te tahi rata nō te tāvana, nō te faʻaararaʻa te mau fatu, te mau tamariʻi a teie nei fatu fare, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, ʻia pāruru rātou i teie nei fare. Nō te mea, tē vai nei te mau feiā faʻaea nei i roto, e ʻaita e uira, e te pō nei, e tūrama rātou ia rātou i teie nei mea mōrī hinu, e mea fifi roa, nō te reira parau ē, auaʻe teie nei ʻati auahi ʻua tupu i teie nei hora 3 i teie nei avatea, ani ʻua tupu i te maororaʻa pō, ʻaita tātou i ʻite, e aha te ʻohipa e tupu mai muri mai, nō te mea, tē faʻaeahia ra te taʻata i roto. Mau feiā ʻaita tō rātou ʻutuāfare, ʻo rātou tē faʻaea i roto, e parauhia ra mea huru rahi rātou. ʻUa ʻimi hoʻi teie nei ʻutuāfare, mau rāveʻa atoʻa ʻia ʻōpanihia teie nei fare. Terā rā, tē vai ra hoʻi te taʻata, e haere hoʻi i roto, ʻimi hoʻi te rāveʻa, nō te haere i roto faʻaea. ʻA pae matahiti teie nei, ʻua ʻōpanihia teie hōtēra te tumu e ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taero ice i tupu i reira, ʻua faʻaʻohipa atoʻahia teie vāhi nō te hoʻoraʻa i te tino o te tahi mau vahine ʻaita i raʻehia i te 18 matahiti. I au te mau mūtoʻi farāni, hōʻē taʻata i ʻitehia e tē haere nei i rāpae i teie hōtēra, tau tetoni noa i muri mai e ʻua haʻamata i te ura, ʻua haʻamata aʻena te mau tītorotororaʻa e hiʻopoʻaraʻa nō te haʻapāpūraʻa te reira. Terā, i muri aʻe teie ʻati auahi, tē faʻaruru atoʻa nei tō Faʻaʻā i te parau o te tītiʻaraʻa i tāna mau peu, inaha hoʻi i mua i te ʻino o tāna mau pereʻoʻo pani ʻohiraʻa peu, ʻa tau hepetoma i teie nei, tē ʻimi nei te ʻoire i te tahi rāveʻa pāpū, ʻua faʻatupu te tāvana Oscar Temaru i te tahi vauvauraʻa manaʻo i teie poʻipoʻi nei, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato. 30 tauatini taʻata e ora nei i Faʻaʻā, ʻoire taʻata roa aʻe i Tahiti nei. Teie atoʻa te ʻoire ʻaita e faʻataʻaraʻa i te pehu, te taʻatoʻaraʻa e hurihia i Mumuvai. I te reo o te tāvana, ʻaita teie vāhi i ura ana, mai iā Paʻihoro ra te huru. Te taʻa-ʻē-raʻa i roto iā Paʻihoro e teie faʻanahoraʻa i ʻō nei Faʻaʻā nei. 20 i niʻa i te hānere o te pehu ʻāfaʻihia ra i ʻō i niʻa. E 80 i niʻa i te hānere e repo. Tāmehia nā mua. Tuʻu i roto i te vāhi. I muri i te mau haʻapurororaʻa a te hōʻē veʻa i niʻa i te haʻaputuraʻa pehu i te pae purōmu o te aroā nō Maʻi, ʻaita te tāvana ʻoire i māuruuru. Hōʻē aro nō te ʻoire nō Faʻaʻā, tā hinaʻaro ra e parau ia rātou, ʻeiaha terā faʻanahoraʻa. ʻEre, E hoʻi te tātou e te vai nei te fifi, tāpeʻa tā tātou mau pehu. Terā te faʻanahoraʻa e ravehia mau mahana i mua nei. Te ʻōpaniraʻa e pehu e ʻāfaʻi faʻahouhia i te pae parau. E tīaʻi, nā te fare ʻoire e haere roa atu i roto i te ʻāua, e tīaʻi tā tātou pehu. E piti pereoʻo e ʻohi nā te mau pehu matie e te mau pehu taʻa ʻē i Faʻaʻā nei. ʻA tau hepetoma teie nei, hōʻē te ʻore faʻahou e teretere nei. Te tumu, e fenua mauʻa ʻo Faʻaʻā, ʻoiʻoi roa te mau fauraʻo i te ʻino. E hia tane rahi ra, tane i muri ia i te toʻohoa e maoro e fifi toʻohoa te mau fauraʻo. E ʻere paʻi i te fenua pāpū, Faʻaʻā nei. Mauʻa, pauroa te mehari. ʻIa hoʻi mai nā reira tītauhia, tītau-atoʻa-hia hoʻi te tahi ʻaravihi taʻa ʻē nō te faʻahoro i terā mau pereoʻo. ʻAita atu e rāveʻa nā te ʻoire e tārahu nā mua roa te mau pereoʻo uta pehu, hou ʻa hoʻo atu ai te mea ʻāpī roa. Tē haere nei tātou roto hōʻē fā mātāmua nō te tārahuraʻa te mau fauraʻo. E tae noa atu te pitiraʻa o te taime, tē faʻaineine ra te mātete nō te faʻaʻāpī faʻahou mai tā tātou mau fauraʻo. I te reo a te tiʻa faʻatere i te mau tuhaʻa ʻohipa a te ʻoire, i te hopeʻa roa o te ʻāvaʻe nō ʻēperēra, i matara ai teie fifi o te ʻohiraʻa pehu matie e te pehu taʻa ʻē. Terā, e mai Faʻaʻā haere roa tātou i Motu Uta i te uāhu, ʻaita te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū o te mau pehi a te hau i tupu, ʻua tū te manaʻo i roto pū i te hau fenua, te au pupu ʻōtahi e tae noa atu te au pupu e pāruru nei i te feiā i haʻa nei i niʻa i te miti, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te maha nō Māti maʻiri, roto i te parau faʻaearaʻa ʻohipa, maha mau aniraʻa i te faʻataehia i te faʻatere, ʻa tahi ʻia faʻaturahia i te parau faʻaau i tuʻurimahia i te ʻāvaʻe Novemara, ʻia faʻatītīʻaifaro i te mau hora ʻohiparaʻa, te ʻaufauraʻa i te mau hora hau, e ʻia haʻapāpū-atoʻa-hia te tahi mau rave ʻohipa i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa, muri aʻe te hōʻē tauʻaraʻa parau i te aoraʻi o te peretiteniraʻa. ʻUa tere atu te mau tiʻa au pupu i Motu Uta nō te faʻaara i te parau ʻāpī i te mau rave ʻohipa. Teie mai rā te manaʻo o Sylvain Kohumoetini, ʻo tei uiuihia atu e Jeanne Tinorua e ʻo Nicolas Perez. Te mau aniraʻa pauroa tā mātou i ani e ʻua fāriʻihia. Terā hoʻi te hiaʻai e taʻatoʻa ra mau feiā rave ʻohipa i niʻa i te ʻāua. E ʻua oti, e tārima mātou te hihi ia te peretiteni, e parau faʻatere hau i roto i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. E ʻua topa roa te hau. Tiʻaturi hoʻi mātou tei faʻaotihia, tei pāpaʻihia, tei roto hoʻi, tei pāpaʻihia. Ananahi, e rururaʻa tā mātou i ʻō nei. ʻO te haʻapāpūraʻa ē, nō te aha terā taere riʻi, nō te ʻaufauraʻa ia rātou. Mea rā, e ʻere te mea taere roa. Tā rātou i parau mai, terā hoʻi, hōʻē ʻāvae, hōʻē ʻāvae te ʻafa. Tiʻaturi hoʻi. Nō rātou. Mai te peu ē, ʻaita rātou tāpeʻa tā rātou parau, te reira rā. E tāpae paha ia tātou i niʻa i te mea faʻaearaʻa. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa mai te peu ʻaita e pahi, e vaʻa ia tōna parau. Faʻahiti mai na tātou te parau o te vaʻa mai te fāriu i niʻa i te pupu a EDT Vaʻa, inaha hoʻi ʻōmuaraʻa matahiti teie, taime atoʻa nō te feiā hoe faʻaineine ia rātou nō te mau tataʻuraʻa, e ʻite mai rā ʻoutou teie mau taureʻareʻa, inaha hoʻi e vetahi o rātou nō roto mai ia Hina Raureʻa, e ʻua hoʻi i roto i te pupu a EDT Vaʻa, hou tātou fāriʻi mai ai i tā tātou nei manihini, EDT Vaʻa ʻo tei fārerei-roa-hia atu e Désiré Teivao rāua ʻo Oriano Tefau, haʻapāpūraʻa Andy Ebb. Mea varavara roa teie hōhoʻa nō te feiā hoe nō EDT Vaʻa i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō. E rāveʻa teie nō te haʻapūai atu ā te parau nō te tāhōʻē i roto i teie pupu ʻāpī. Tē vai ra te feiā hoe nō roto mai ia Hina Raureʻa tei heʻu faʻahou mai i roto, tei faʻaʻite faʻahou mai i roto i te pupu EDT Vaʻa. ʻAita, nō te matahiti, ʻaita, mea maitaʻi roa. 24 feiā hoe tahe ariʻi e faʻaineine atu, nō Lono Teururaʻi e ʻo Manatea Bob Dupont, nau taureʻareʻa teie nō roto mai i te pupu a Hina Raureʻa, mau ʻaito tei upoʻotiʻa nā te hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa, mai te matahiti 2014 tae atu i te matahiti 2017, nā muri ia EDT Vaʻa. I mua i te ʻaravihi o teie feiā hoe, tē hinaʻaro nei te feiā ʻāpī e faʻaʻite atoʻa i tō rātou pūai. C'est vrai que nous, on est des jeunes, du coup. Parau mau, mea ʻāpī mātou, nō reira e ʻāpeʻe mātou te feiā hoe tahito, nā rātou e arataʻi ia mātou, mea hōʻē maitaʻi mātou, ʻaita atu ai. Elle est superbe. Faut du travail encore. Mea rahi ïa te ʻohipa, e haʻamataraʻa noa teie, teie te matahiti mātāmua, ʻa piti ʻāvaʻe noa mātou te faʻaineineraʻa, e paʻari marū noa mai te pupu. Construit petit à petit. I niʻa i te miti, e faʻaineineraʻa hoe ātea teie, faʻatanotanoraʻa atoʻa te toparaʻa hoe e te tāhōʻē, e mea faufaʻa roa ʻia tere maitaʻi te vaʻa. Mau feiā tahito e vai nei i roto i te pupu, Hōroʻa paʻi te tahi mau, terā mau ʻite tō rātou. E hōroʻa atu paʻi te mau taureʻareʻa ʻāpī nō te haʻapiʻi atu paʻi te faʻanahoraʻa nō te parau tō te hoeraʻa vaʻa. I muri hōʻē ʻāvaʻe faʻaineineraʻa, tē ʻitehia ra te hōʻēraʻa nō teie pupu i niʻa i te vaʻa. ʻŌmuahia teie matahiti 2025 e te hoeraʻa a te Vaʻa Ono, haere i Moʻorea e hoʻi mai i Tahiti, tupu te reira i te 22 nō Māti i muri nei. Te fā a teie pupu ʻāpī nō EDT Vaʻa, ʻoia hoʻi, tāpae i roto i nā tiʻaraʻa mātāmua e toru. Terā hoʻi nō te tuatāpapa i teie tumu parau, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini Alfred Perry, mono peretiteni teie nō te tāʻatiraʻa EDT Vaʻa. ʻIa ora na Alfred. ʻIa ora na Maʻohi Nui, ʻia ora na Manava, tō mau motu tē mātaʻitaʻi nei iā tāua. Alfred, te uiraʻa mātāmua, e aha ʻoutou i hinaʻaro ai e haʻapūai faʻahou i te pupu a EDT nō teie matahiti? Nō te mea nā roto i teie parau a tō mātou taʻata faʻaineine, ʻo parau parau nā roto nā tō parau ui ʻāpī, nō faʻaʻite rā tō rātou ʻite, e te mau taureʻa paʻari nā rātou faʻaʻite tō rātou ʻite, te mau mea ui ʻāpī. Nō tō rātou tāhōʻē, nō haere paʻi i mua, nō tūraʻi hoʻi tō rātou pūai i mua. Te reira tā EDT hinaʻaro e tūraʻi i mua. Te auraʻa, teie mau taureʻareʻa i haere mai i roto iā EDT Vaʻa, e aha mau nā te tohuraʻa, e aha te fā i tītauhia ra e ʻoutou? Tē tītau ra tō mātou peretiteni e tō mātou taʻata faʻaineine, ʻia tūraʻi paʻi tā mātou pupu haere i mua, mua tō te mau parau faʻaineineraʻa, te mau tūʻaro piri mai nei. Nā teie tūʻaro haere nā Tahiti, Moʻorea, hoʻi faʻahou mai, nāna faʻaʻite mai iā mātou, tei hea tō mātou vairaʻa. Teie nei ʻua ʻitehia vetahi o teie mau taureʻareʻa, e mau rave ʻohipa atoʻa nā te taiete. Nehenehe ānei parau teie mahana, tē ʻimi atoʻa ra teie mau taureʻareʻa ʻia matara rātou i te pae o te ʻohipa? Niʻa i te pae ʻō ra raveraʻa ʻohipa, tē tītauhia ra mai tā mātou taiete, te rave parauhia paʻi parau pāpī paʻi. Parau tūʻite. Parau tūʻite. E nāna e faʻaineine ā terā mau taureʻareʻa e ʻō ānei i roto tā mātou pū taiete, e te reira ʻoia. Teie nei i te pae nō te faufaʻa, te tereraʻa o te faufaʻa, nā vai e pāturu iā ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa? Roto tāʻu hiʻoraʻa, mea rahi te mau feiā i parau mai iā mātou, tō mātou ora, tō mātou paʻi te mātou, e hōʻē club mātou, e te tahi mau parau club o Tahiti nei, e tē vai ra hōʻē, nā hea parau, nā hōʻē pūtē moni tā taiete hōroʻa nā tā mātou pupu. E te rahiraʻa rā, nā mātou e ʻimi hōʻē rāveʻa, nō ʻāfaʻi tā mātou parau taureʻa i niʻa parau tūʻaro e tītauhia iā mātou e haere. Te tahi o te mau fifi e fārereihia ra i te mau tāʻatiraʻa vaʻa, te ʻimiraʻa ia i te hōʻē pēperu maitaʻi roa aʻe, ʻua ʻite tātou iā Shell, ʻo EDT Vaʻa, ʻua ʻite atoʻahia ʻo Rete Ebb i roto i te parau nō teie tāʻatiraʻa tā ʻoutou, nā vai mono atu i teie mau ʻaito? Roto tā mātou taʻata faʻaineine, e ʻimi hoʻi ʻōna hōʻē rāveʻa, nō faʻaineine hōʻē taʻata nō te pēperu. Tā mātou atoʻa e haʻamāuruuru ra Rete, nō ʻōna taʻata mea ʻite hoʻi paʻi pēperu. Teie nei rā, tē vai ra tā mātou parau ui ʻāpī, e nā taʻata faʻaineine nō faʻaʻite ra mea nāhea e rave. Roto i niʻa i te pae ʻō ra faʻaheʻeraʻa, i niʻa i te miti. Te tahi parau i hopeʻa, Alfred, i te mea hoʻi ʻoutou teie e faʻaʻāpī nei te tāʻatiraʻa, tē vai ra teie hoeraʻa vaʻa Tahiti Nui, e ʻitehia atu ʻo EDT i niʻa i teie hoeraʻa? E, hou ʻo parau te reira parau, nā roto ʻo parau, niʻa i te pū ʻo EDT, EDT, mea maoro terā pupu. E teie nei, nā roto hoʻi mātou faʻaineine, faʻaʻoaʻoa hoʻi tā mātou parau taureʻa, te parau taureʻa mea ʻāpī roa te tauma ra rātou, tamahine, tamaroa. E terā tā mātou fā hinaʻaro tūraʻi iā rātou, haere i mua. Teie nei haʻapiʻi atoʻa iā rātou, mea nāhea auraro tō rātou mā tuʻani. Māuruuru maitaʻi, Alfred Perry, nō teie mau haʻapāpūraʻa i teie mau pāhonoraʻa. Māuruuru faʻahou, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au e mono peretiteni ʻoe nō te tāʻatiraʻa EDT Vaʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru te fāriʻiraʻa mai. Terā, e fātata hōʻē hepetoma te mau piahi nō Rikitea i Tahiti nei, nō te heiva taureʻa, e hou rātou ʻa hoʻi atu ai ananahi i te fenua ʻāiʻa. ʻUa haere roa rātou e mātaʻitaʻi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻua ori atoʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, Te Ara Ora, ISEPP, ʻia parauhia nā roto i te reo farāni. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Matahi Horaʻi, Laure Philibert, tei ʻāpeʻe roa atu ia rātou. de l'autre pays. Makemoraʻa ia te raʻi roa i te hepetoma i maʻiri, i teie poʻipoʻi nei teie nā piahi e 39 nō te tuarua, nō Rapaere Peata. Faʻaroʻo i te mau tātararaʻa ui atoʻa ra i niʻa i te faufaʻa e te mana o te ʻāpoʻoraʻa rahi, arataʻihia e Hiro, e te mero māʻitihia o te vai paea hoʻi ʻore. Tei ʻō nei mau ʻōpuaraʻa e māʻitihia. E faufaʻa roa nō mātou ʻia ʻāpeʻe ia rātou i roto i terā mau parau faʻaʻiteʻiteraʻa. Te piha rururaʻa veteʻa Bob Bridge, tae noa atu i te haʻapauraʻa o te ariʻi vahine, tā te mau piahi nō te piha ono e tae atu i te toru i mātaʻitaʻi, e i faʻaroʻo atoʻa ra i te tuaʻāʻai. Je m'imagine déjà à l'Assemblée, à une réunion vraiment lourde et dure. Te pēʻi, ʻori tumu tā te mau tamariʻi pupu nā te mau piahi nō te ara ora nei, fare haʻapiʻiraʻa tei mau i te tiʻaraʻa piti, i teie heiva taureʻa. ʻUa tīrau mātou ki runga ki te toʻua nō Toʻatā. ʻUa rekareka tātou toromiki nō Rapaere Peata. ʻOaʻoa rahi, ʻoaʻoa rahi mātou tā rātou ʻohipa i rave mai nō te nūnaʻa o Maʻareva. Hau hoʻi te hōʻē matahiti i te faʻaineineraʻa i teie tere, 6 mirioni tāpura faufaʻa i faʻataʻahia, te fā, maoti rā te fārereiraʻa, te mau atoʻa ra i te reo, e te ʻori tumu. Te tahi tumu parau hopeʻa faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, te taurua a tō Raromataʻi ʻua tupu faʻahou i teie matahiti, i te roaraʻa o nā hopeʻa hepetoma e piti i rāterehia mai tātou, mai te 28 nō Fepuare tae mai i teie mahana, tē haʻuti nei te mau pupu hīmene i Pōpora, Huahine, Raʻiātea, e i Tahaʻa, i nā pō nei i Raʻiātea rātou i te faʻanahonahoraʻa i mua i tō mātou pāpaʻi veʻa, ia Jessica Doucet, mai te mau haʻapāpūraʻa. I teie ia haereraʻa ʻua nā ʻae te fā i tītauhia e te tōmite faʻatupu faʻafānaʻo i tō Raromataʻi mā i te mau pupu mātau-maitaʻi-hia i te fenua nei. Maruo, Fort Bob, Rehe Sound, Kailoa, Kenzo, ʻaore ia DJ Shashaman, ʻua ʻāmui te mau huru taʻi atoʻa. Super ambiance, malgré le temps, malgré un peu qu'il n'y a pas trop de monde, on est là, ça crie, on s'amuse bien, on profite. Ah, la soirée, super soirée. Qu'est-ce que vous pensez des groupes choisis pour ce soir ? C'est carrément top. Vous appréciez la musique ? Oui, carrément. Ouais, tous les groupes, le groupe de Pora, il était super top, il a bien introduit la soirée. Et là, Kailoa, il met l'ambiance là en ce moment, hein. On adore, māuruuru. Noa atu te tahi mau tāfifiraʻa i te pae nō te faʻanahoraʻa, e te ataata o te reva, ʻua tere maitaʻi te ʻohipa, 500 mau taʻata tei fāriʻihia i Pōpora, piri i te 300 i Huahine, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i nā pō nei, ʻua pāhono rahi mai tō Raʻiātea. Fifihia mātou i te pae nō te faʻanahoraʻa, ʻua ineine rā, ʻua tāpapa rahi mai te taʻata, ʻaita hōʻē noa e fifi i ʻitehia, mea rohirohi i teie haereraʻa, ʻia ʻite rā ʻoe te ʻoaʻoa o te huiraʻatira, e hinaʻaro hoʻi ʻoe e hoʻi mai. Nō tāna mahana hopeʻa, nā Tahaʻa i fāriʻi mai i teie mau rāhuʻa, ʻua pau te tīteti tei hoʻohia nō taua faʻanahoraʻa. Terā hoʻi mā, e niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻata mai i tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.